Shalom bakunzi, ndabaramukije, bifuza amahoro ya Kristo Yesu. Uko ari bubaye bwa mbere kumviza kino kiganiro, kuri subscribe. Yesu aguhe umugisha. Bavandimwe, twimenyereze ubuzima bw'ijambo ry'Imana mu buzima bwacu. Yesu abagirire neza. Reka ndakubwira ikintu kimwe, reka ndakubwira ibintu bitatu bituma faveur y'Imana iguma ku muntu. Ibintu bitatu bituma faveur y'Imana iguma ku muntu, niyo jambo ndagufitiye. Urifuza faveur y'Imana? Urifuza gutoneshwa n'Imana? Urifuza ko ibintu byose ubikora muri faveur idasanzwe y'Imana? Hari ibintu bitatu ugomba kwitwararika mu buzima bwawe. Ikintu dusome kwanze mu Itanguriro 39, umurongo wa 2. Uhoraho abana na Yosefu, bituma aruranirwa, aba mu rugo rwa shebuja Umunyegiputa. Yosefu bituma Uhoraho aruranirwa. Kubera iki? Yari kumwe n'Uhoraho. Uhoraho abana nawe, bituma aruranirwa. Shebuja abona yuko Uhoraho ari kumwe nawe, kandi ko Uhoraho yamuhaye kugira ikiganza cyiza kuco yakoze ko cyose. Yosefu yari afise ibanga rikomeye. Uhoraho, shebuja abona ko Uhoraho ari kumwe nawe, kandi Uhoraho yamuhaye kugira ikiganza cyiza kuco yakoze ko cyose. Reka ndakwifurije ku kwezi Imana izoguhe faveur y'Imana. Ikiganza cyiza cy'Imana kizobe kuri wowe, ikiganza cyiza cy'Imana kizobe ku rugo rwawe, kizobe ku bana bawe. Abantu bagiye gutangura ishuri muri kuno kwezi kw'icyenda, ndasenze natura ikiganza cyiza cy'Imana ku bana bawe. Ndasenze natura ikiganza cyiza cy'Imana, ikiganza cyiza cy'Imana. Yosefu atona kuri we, aba ingendamyi yiwe, maze amuhindura umubwiriza wo mu rugo rwiwe, amuzeza ibyo yari afise byose. Hariho umurongo wa 5 uzunyohera cyane, uravuga ngo: "Maze uhereye igihe yamugize umubwiriza wo mu rugo rwiwe, akamuzeza ibyo yari afite byose, Uhoraho acaha umugisha urugo rw'uwo Munyegiputa ku bwa Yosefu. Umugisha w'Uhoraho uba ku byo yari afite byose byo mu rugo n'ibyo mu ndimiro." Haleluya! Oh, Yosefu yari afite faveur ku rugezo rutangaje, ku buryo n'imirima ya Potifari yamenye amakuru ngo n'ibyo mu ndimiro zareze ku rugezo rutangaje. Kubera iki? Yosefu yari ari harya. Reka ndakubwira ibintu bitatu bituma ifaveur y'Imana iguma ku buzima bwawe. Ikintu cya mbere, mu bwihisho, aho abandi batabona, ahantu uba uri wenyine. Ni ibiki ukora uri wenyine? Ni iyo uri wenyine ukora ibiki? Ibyo ukora uri wenyine bituma faveur y'Imana ikugumako cyangwa ikuvako. Hari igihe ushobora kutagaragaza ibyo ukora uri kumwe n'abandi bantu, mugabo waba wenyine ugakora ibintu bidakogwa. Ibyo bintu bitari ibyo ukora biragukuraho faveur y'Imana. Bene data, ibyo ukora uri wenyine bituma faveur y'Imana ikugumaho. Nimba ukora neza uri wenyine, ibyo uraba uri wenyine, ibyo usoma uri wenyine, ibyo ukora uri we, ubuzima bwa secret bwawe wenyine, nibwo butuma faveur y'Imana ikugumaho cyangwa ikuvaho. Kuba wenyine. Yosefu, muka Potifari yaramwifujije, yifuza ko baryamana, aragerageza birananirana. Ari babiri, aruhe, amufata impuzu ziwe, agaragaza kwereka umugabo. Umugabo Yosefu aravuga ngo: "Databuja yanyemereye ibintu byose, mugabo apana wewe." Ariruka, nivyo, asigana ihuzu, wa mugore asigara benshi. Ariko Imana yari izi neza ko Imana na Yosefu n'ujya mugore, abantu batatu bari bazi ko ibyo umugore ariko aravuga ari ibinyoma. Faveur y'Imana, ibyo ukora uri wenyine bigaragaza, bituma faveur y'Imana ikugumako cyangwa ikuvako. Bene data, twimenyereze gukora ibintu bizima turi twenyine. Twimenyereze gukora ibintu uri wenyine, uburyo umuntu yogushikiraho uri wenyine agasanga uri kurakora ibintu bizima. Hariho abantu bagaragaza kwinyegeza. Ibyo ukora winyegeje, uzarabe neza ko bitazakwambura faveur y'Imana ku buzima bwawe. Umurongo w'7, reka nsome umurongo w'7 muri Itanguriro 39, umurongo w'7. Hanyuma y'ibyo inabuja agomwa Yosefu, aramubwira ati: "Ngo turyamane." Maze ariyankira, yishura inabuja ati: "Erega databuja ntaco yibaza ko ku byo ngaba byo mu rugo, mbere yanjeje ibyo yari afite byose." Ariko Uhoraho yanjeje ibyo yari afise byose, apana wewe. Mu ibanga ashishikara gushingira intaha Imana. Mu ibanga ryawe ukora iki? Iyo uri wenyine ushingira Kristo Yesu nawe. Umurongo wa 21: Ariko Uhoraho aba kumwe na Yosefu, amugirira neza, amuha gutona no ku murinzi w'ibohero. Yosefu avuye muri iyo nzu baramufunze. Potifari yari umuntu akomeye, bamujyana mu ibohero, ariko na faveur y'Imana ija kuri we, ijana nawe, ngo aratona. Umurinzi w'ibohero ngo amubonye abona gutoneshwa n'Imana kuri ku buzima bwiwe. Bene data, urifuza gutoneshwa? Urifuza kuba faveur y'Imana iba ku buzima bwawe? Wimenyere ibyo ukora uri wenyine, bizaguha gushishikara gutonesha. Haleluya! Ibyo ukora, amajambo meza wiyatura ko uri kurasenga muri ibanga ryawe, uri ibanga, bituma Imana iguma gutonesha. Abantu bazakubona bakibaza ngo: "Uyu muntu bigenda gute?" Mu buzima bwiwe bw'ibanga akora ibintu bizima, mu buzima bwiwe bw'ibanga akora ibintu bizima. Yesu abahezakire. Mvuge ikintu cya kabiri. Ikintu cya kabiri ni uguca bugufi. Guca bugufi bigarda, bituma faveur y'Imana iguma ku buzima bwawe. Hariyo abantu Imana isukaho ubuntu bwayo, impemu yo kwishira hejuru n'ubwibone bikaba biraduza, ugasanga birakuyeho faveur y'Imana ku buzima bwiwe. Guca bugufi, ndakwifurije ubuzima buciye bugufi. Umva Salomo icyo yanditse, yaravuze igice cya 11, Imigani, umurongo wa 2, haravuga ngo: "Ubwibone buje niho haza guteterwa, ariko ubwenge bubana n'abicisha bugufi." Ubwibone iyo buje, ngo guteterwa biba biri aho hafi, biba biri aho. Guca bugufi birituma faveur y'Imana iguma ku muntu. 16, Migani, umurongo wa 18: "Ubwibone bwitangira imbere yo guhona, kandi umuntu wihaya witangira imbere yo kugwa." Umurongo, igice cya 18, umurongo wa 12: "Uwishyira hejuru mu mutima agatekereza ugasanga imbere, kandi ukwicisha bugufi kuzosanga imbere icubahiro." Urifuza icubahiro? Urifuza ko faveur y'Imana iguma ku buzima bwawe? Ca bugufi, wimenyereze ubuzima bwo guca bugufi, wimenyereze ubuzima bwo guca bugufi. Ibintu bitatu bituma faveur y'Imana iguma ku muntu: ikintu cya mbere, ubuzima bwawe bw'ibanga; icya kabiri, guca bugufi; icya gatatu gituma faveur y'Imana iguma ku buzima bwawe ni ukubaka ubusabane bwawe n'Imana. Haleluya! Ubusabane bw'Imana ni ukubaho mu buzima bw'ijambo ry'Imana, ni ukubaho warimenyereje kwatura ijambo ry'Imana ku buzima bwawe. Bavandimwe, mureke ndababwire ibanga abantu benshi batazi: iyo uri kuratura ijambo ry'Imana ku buzima bwawe, uba uriko urakuramo ikinyoma cyose cya Satani, uba uri urakuraho ubucafu. Iyo wubatse ubusabane, ugafata ijambo ry'Imana, ugashishikara kuryatura ku buzima bwawe uko bukeye, mu gitondo ukadeclara, haleluya, ukarivuga ku murango, ukavuga mu ijoro ijambo ry'Imana, ukaguma urivuga ku buzima bwawe, haleluya, n'imbuto itabora. Petero yaravuze ngo ni nk'itara ryakira ahacuze umwijima. Hari umwijima uri mu buzima bwawe, atura ijambo ry'Imana, haleluya. Kandi aravuga Petero kandi ngo ni imbuto itazibora. Yesaya aravuga ngo uko kurya imvura na sherege bigo bigatutse ntibisubireyo, ngo niko n'ijambo ritazosubira ridashikanye ico ryatumwe. Imenyereza ubuzima bw'ijambo ry'Imana, imenyereza ubuzima bwo gusenga, wubaka ubusabane bwawe n'Imana, haleluya. Ya Mana, ubusaveri y'Imana izakugumako. Hariyo abantu benshi bavuga ngo: "Abantu ntibankunda, abantu ntibagira gute." Ibintu bitatu bituma faveur y'Imana iguma ku muntu n'ibyo akora mu gihe ari wenyine. Ibyo ukora wenyine bituma faveur y'Imana ikugumako cyangwa ikuvaho. Icya kabiri ni buno buzima bwo guca bugufi, ukabaho ubuzima uciye bugufi, ugaca bugufi, iga guca bugufi, wige guca bugufi. Uwo muntu uri kurasuzugura uyu munsi, ejo ntumuzi azoba ahagaze. Ejo arashobora kuba ahagaze mu kindi kibanza. Urashobora kwima umuntu none, ejo ukamusaba. Wige guca bugufi, ubuzima bwawe buca bugufi. Icya gatatu, wubaka ubucuti buri deeply hamwe n'Imana yawe, ubucuti bukomeye, ubucuti buri strong hamwe n'Imana yawe. Yesu aguheze ibi bintu bitatu mu buzima bwawe. Reka ngusengere. Mwami Yesu, turakeneye faveur yawe igume ku buzima bwacu, turakeneye ko faveur yawe iguma mu buzima bwacu. Amen. Turakeneye faveur yawe, faveur yawe Mana. Turakeneye buno buzima, ibyo dukora mu ibanga. Turakeneye gukora ibintu bizima, turakeneye gukora ibintu bizima, turakeneye kureba ibintu bizima, turakeneye ubuzima buciye bugufi, turakeneye ubuzima bwo gusenga no gusoma ijambo ryawe. Urakoze Mana, utugirire neza, ubuntu bwawe bwinshi bwiyongeranye ku buzima bwacu. Ndasenze natura faveur yawe ku byo dukora, ku buzima bwacu bwa minsi yose. Umuntu uri kurankurikirana Mana, ndamusengeye faveur y'Imana, faveur y'Imana ibe ku buzima bwe, ibe ku rugo rwiwe, icubahiro kibe icawe, mu izina rya Yesu Umwami wacu, amen. Mana.